takk fyrir það. Auglýsingar að baki og við höldum áfram með tónlistina og svona rétt ára við förum í hádegismatinn að þá ætlum við að fræðast aðeins útihátíð á Spott sem Greifarnir og Siggi Hlöm halda núna helgina, verslunarmannahelgina og einnig að frumflytja nýtt gamalt lag. Viti Greifi, hann á línunni, sæll. Blessaður sæll. Hvað segir þú í dag? Já, sólinn skín maður. Þetta lítur bara vel út fyrir helgina. Erum við að fá þriðja daginn í röðu það? Já, það var nú spyrjið. Allavega hér á Reykjavík sagði þér aðeinslegt veður, sko. Já, það er skýja hérna á Selfossi. Já, það er allavega sólinn akkurat núna. Við skulum sjá til það er nú eitthvað að skýjum að kíkja það next þar. Það er gott. En það verður sól og blíða á Spottum helgina, ekki? Jú, það verður það, sko. Þetta er nú svona að hugsa fyrir þessa þrjá sem ekki farið til Eyja, sko. Já, já. Það segir hafa einhver hús að venda, sko. Já, nákvæmlega. Það getur út hýsa þeim, sko. Þetta er 5. árið, eða ekki? 5. árið, jú, og þetta hefur gengið alveg ljómandi vel, yndisleg stemming og við erum með brekkusönguna á sundarskvöldunni, held síðan bara sama tíma á þjóðatíð. En það eru alltaf fjölmargir sem eru bara í borginni, bara heima hjá sér. Já. Það er auðvitað máli og kannski að þess hóps erum við að höfða, sko. Og hefur gengið ljómandi vel, sko. Já, og þarna eru þið með, eins og segir, brekkusönginn og verður brenna kannski líka eða? Nei, ekki brenna, en við erum með blís. Já, ok, það er alltaf að vera að kemst nálægt í. Það er ekki komin alveg mörg, sko, en einhver bendur mér á að þetta væri, sko, fleiri blés á mann. Já, algjörlega. Það er svolítið hindi, sko, En þið auglýsið þetta 1. til 3. ágúst, verðið þið bara á Spott alla helgina? Já, semst, sko, Ásgeir Páll, partistjóri, mun sjá stuð á föstudagskvöldinu, svo skiptum við með okkur hérna laugardags- og sunnudagskvöldinu, Greifarnir og Siggi Hlöm. Já, auðvitað. Siggi Hlöm er búin að vera með ykkur öllu sig árið það? Já. Þetta var eiginlega bara svona saman að gera á sínum tíma. Sko, hann standi eitthvað hér og það er svona aldrei sitt í mark. Þetta við gengið alveg bara ótrúlega vel. Frábært, þetta er glæsilegt. En 1996, vitið, þá áttu þið þjóðhátíðarlagið Sumarnótt. Já. Og það er náttúrulega hitt í mark á sínu tíma og hefur verið gríðarlega vinsælt, en þið eru nú aðeins búin að lífga upp að það? Já, við fengum sem sagt dreng, Geir Flóent, til þess að hérna gera, eiga aðeins við það bara. Hann skipti út bassanum og trommunum og svona, og bætti við trommum og gerir þetta svona meira, up to date. Þetta verður svona meiri danstaktur og hefur gert laginu rosalega gott, sko. Við hefum fengið góða spilun og flestum útvarpsstöðum sem við höfum sett þetta á og fólk er bara almennt mjög ánægt. Algjörlega, þetta líka... Svolítið lifnað til lífsins, þetta ágæta þjóðhátíðarlag og bara fínt. Og þetta hefur bara í dalnum líka. Heldur betur. Við ætlum að segja þetta gott, viti, ég segi bara góða skemmtun helgina og við ætlum að spila hérna Sumarnótt. Þetta er Flóentir í remix. Já, nákvæmlega. Takk fyrir þetta. Takk sem leiðis. Bless. Bye. Straumur minn út í brúnum augum horfið þú til mín í öllum mínum æðum brennur ást til þín
Þetta eru Greifarnir og Flóvent remix á þessu frábæra lagi þjóðhátíðarlag Vestmannaeyja 1996 og hér er það komið í nýjan búning Sumarnótt.